Үтүө күнэн Хотой спортивнай каналын көрөөччүлэр, биһиги дьэ Степан Алексеев, Мистер Нор сырдык кэриэһигэр 11 төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор оонньууларын иккис күнүн сырдата кэпсии ипсии Давид Колесов! Айлан Николаев! Хайа доҕор? Айсен Ботуев! Үтүө күнэн Хотой спортивнай каналын көрөөччүлэр, биһиги дьэ Степан Алексеев, Мистер Нор сырдык кэриэһигэр 11 төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор оонньууларын иккис күнүн сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Ол курдук уолаттарбыт бүгүн 5 көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ. Үс төгүл үс ыстаныы, Кулун тардыһыыта, хапсаҕайдаһан тустуу, оҕунан ытыы уонна бэрэбинэ көтөҕүүтэ. Түгэни туһанан спонсордарбытыгар улахан барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатыгар уонна Дьокуускай куоракка баар Айдал Джим фитнес залыгар чуолаан Григорий Мошкиҥҥа. Салгыы биидьиги көрөн иһин. Күннэҕи түбүктэн сынньана түһэри Мин бүгүн таҕыстым киэҥ алаас үрдүгэр Кый ыраахтан чыҥкынас куоластаах Айылҕам оҕото көҥүлгэ ыҥырда Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэнэн сурулан Мохсоҕоллор сүрэхпин өртэҕит көҥүлгэ кынаттан Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэнэн сурулан Мохсоҕоллор сүрэхпин өртэҕит көҥүлгэ кынаттан Көҥүлгэ көччүппүт мин таптыр дойдубар бар буолун өрүтүн былыта соххаллаан Ол кырайтан өрүтүн одуулуур мин үрдүк таҥарам дойдубун харта Мохсоҕоллор эһиги көтөҕүт үөһэнэн сурулан Мохсоҕоллор сүрэхпин өрдэҕит Дьэ, табаарыстар, ол курдук бэһис көрүҥмүт үс төгүл ыстаныы буолаары турар. Та буолуохтааҕын курдук үстэ төхтүрүйэн кылыы, үстэ төхтүрүйэн буур уонна үс кобах буолуоҕа. Тоҕус туос ыстаныыга үс холонуу уонна бастыҥ көрдөрүүлэринэн инники күөҥҥэ ким тахсарын уолаттар быһаарсыахтара. Дара табаарыстар, ол курдук бастакы Артем Оконешников ыстаныы көрүҥүн саҕалыыр. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Уонна дьэ 27 метрини аһардан 28 диэки кэлэн түстэ Артем Оконешников орто халыма. Дара иккиһинэн Алексей Епимов Муома Боотура хайдах ыстанарын көрүөххэйин. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Уонна дьэ Алексей Епимов 28 метрини лаппа ааста диэххэ сөп. Онно дьэ Артем Оконешниковы баһыйа тутан Алексей Епимов инники көҥҥө тахсар икки ол ыстаммытын кэнниттэн. Дьэрэ Дмитрий Ноев 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Попытка буолла. Разножкалаан кэбиһэн бастакы холунуута Дмитрий Ноев киэнэ ааҕыллыбат. Тарга бастакы күн түөрт көрүҥ кэнниттэн күрэхтэһии лидера Сэмэн Онуприев ыстанан эрэр. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, оо! Онно дьэ Сэмэн Онуприев куобахха түһүүтүгэр умса баран хаалан бастакы холонуутун тиһэҕэр тиэрдибэтэ. Бастакы күн түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ кэлэн иһэр Айхал Бүлтээсэп. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Уонна дьэ Айхал Бүлтээһэп эмиэ 29 метрэ диэки кэлэн түстэ. Куһаҕаны оһох көрдөрүү оннотон инники күҥҥэ таххан кэллэ диэн этиэххэ сөп. Дьэрэ Ньургун Лавров бастакы күн кэнниттэн төрдүс миэстэҕэ кэлэн иһэр атах оонньуутун спордун маастара 1, 2, 3, 1, 2, 3! Уонна дьэ Ньургун Лавров дакаастаата диэн этиэххэ сөп. Дьэрэ Айлан Николаевы көрүөххэйим Хатас Баатырын 1, 2, 3, 1, 2, 3 Хайа доҕоор, онно Айлан Николаев эмиэ сүүрбэ метрэ диэки кэлэн түстэ. Куһаҕаны оһох көрдөрүү диэххэ. Дьэрэ Давыд Колесовы көрүөххэйин баай опыттаах спорт маастара 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Хайа да Давыд Колесов 30 метрэ диэки олох эрэллээхтик кэлэн түстэ. Уонна дьэ үс иһигэр лоппааччыларда бастакы холонуулар кэннилэриттэн. Арбакановы көрүөххэйин атах оонньуутугар спорт маастара Дьэрэ 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оо, төттө бурдаан кэбистэ Күндүл Карбаканов. Бастакы холонуутун тиһэҕэр тиэрдибэтэ. Бастыы күн түмүгүнэн бэһис миэстэҕэ кэлэн иһэр атах оонньуутун спордун маастара 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3! Дьэрэ доҕор! Уонна Айсен Ботуев быһах олоон 31 метрэ диэки кэлэн түстэ. Уонна дьэ билиҥҥи туругунан иккис миэстэҕэ эрэллээхтик ойон тахсар. Дьэрэ Владимир Федоров бу түһүлгэҕэ өрөгөйдүү сылдьыбыт Ньурба Ньургуна атах оонньуутугар спорт маастара буолар Владимир Федоров эмиэ. Уонна дьэ хайдах түһэрин көрүөхпүт билигин. Владимир Федоров урукку сылларга 30 метрттэн лаппа таһаарар этэ. Туйса. Ровно дьэ бу төрөппүттэр Ханна буолбуттаннар иде? Дьэ баттаатын да. Дэрэ Владимир Федоров тоҕус томтор оонньууларыгар өрөгөйдүү ыдьыбыт Ньурба Ньургуна 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3! Дьэрэ, онно Владимир Федоров 29 метрэ диэки кэлэн түстэ. Дьэрэ, ол курдук Дьулустаан Ноговицын Таас Боотур Дыгын оонньууларын 2024 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа хайдах ыстанарын көрүөххэйин. Дьэрэ Дьулустаан кэллэ. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3! Дьэрэ доҕор! Чемпион диэн инник буолар дьэ. Бүтэһик холонуутугар хомуллан хайдах курдук ыстаммытын көрдүбүт. Бу иннинэ Дьулус бастыы иккис холонуута табыллыбатаҕа диэххэ сөп. Онон дьэ чемпион диэн инник бүтэһик холонууга күүскэ хомуллунна Дьулустаан. Дэрэ табаарыстар, ол курдук бэһис Дэрэ табаарыстар, ол курдук бэһис көрүҥмүт ыстаныы көрүҥэ түмүктэннэ. Ол курдук боруонса мэтээлгэ ылары ситистэ Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥаластан үрүҥ көмүс мэтээли ылла Күндүл Карбакана Бүлүү уонна чемпион үрдүк аатын ылла атах оонньуутун спордун маастара Ньургун Лавров Чурапчы. Ити курдук билигин дэ алтыс көрүҥмүтүгэр айынныбыт, алтыс көрүҥүнэн биһиэхэ буолуоҕа кулун тардыһыыта. Дьэ ол курдук алтыс көрүҥмүт кулун тардыһыыта саҕаланан эрэр. Күндүл Карбакана бунна Айсен Батуев. Дьэр доҕораан маҥнайгынан киирэннэр киирсэн эрэллэр Айсен Батуев атаакалыыр. Күндүл Карбакана пока тулуйан тутан турар. Дьэр доҕор. Абытай киирсии саҕаланан эрэр. Хара маҥнайгыттан Кыып-кыратык Айсен Батуев диэки бар, быыбыт. Ол гынан баран Күндүл Карбаканов тулуйар. Айсен даҕаны урут-уруккаттан сүнньэ кытаанаҕынан биллээччи. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Онно өлөлөөн чугаһатан эрэр. Айсен Батуев оксе! Онно ыраас кыайыны иһитистэ Үөһээ Бүлүүттэн икки көрүҥ спордун маастара Дыгын оонньууларын икки төгүллээх боруонсата Айсен Батуев. Уонна дьэ иккис эргииргэ биир ыраас кыайыылаах эрэллээхтик тахсар. Дьэрэ иккис киирсиибит Алексей Епимов Айхал Бүлтээсэп иккиэн эмиэ баай опыттаах боотурдарбыт саҕалаатылар уонна дьолоох Туох да буолбатаан курдук тураллар Айхал Бүлтээһэп кимэр да кимэр дьэрэ доҕор Айхал Бүлтээһэп үлэлиир Тугунна дьэ чугаһатта Айхал Бүлтээһэп чугаһатта Дьэрэ доҕор, аны Алексей Ефимов күүстээх утарсыыны оҥороору утары. Ол гынан баран Айхал үлэлиир да үлэлиир. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Сытыы киисии хаҕаланна манна. Бу уолаттар номнуо тоҕус томтор киисиилэригэр үс түөрт төгүл киисибит уолаттар. Онон бу көрүҥү үчүгэйдик Билэр уолаттар диэххэ сөп. Дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ. Бутай киси. Дэрэ доҕораны Алексей Епимов диэки барыах курдук буолла. Алексей Епимов быаны ортотугар төттөрү аҕалла. Айхал Бүлтээп тулуйар, аны Айхал Бүлтээп тулуйар. Дэрэ доҕор, туора түһүү буолла. Кок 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 дьэрэ доҕор, аны Айхал утары үлэлиир. Абытай киирсии буола турар дьэрэ доҕор. Бастакы хара маҥнайгы эргииртэн. Дьэрэ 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 оо аны Айхал үлэлээтэ! Опа! Уонна раз кыайыны иһитистэ. Дыгын оонньууларын 23 сыллаах кыттыылааҕа Үөһээ Бүлүүттэн биир саамай быһый атахтаах боотурбут Айхал Бүлтээһэп. Уонна дьэ иккис эргииргэ эрэллээхтик таҕыста. Дьэ бастакы эргиирбит үһүс киирсиитигэр Дмитрий Ноев уонна Артем Оконешников. Дьэ Артем Оконешников Хара маҥнайгыттан тоҕута түһэн үлэлээн барда. Онно дьэ чугаһатта диэххэ сөп. Ол гынан баран Дмитрий Ноев өсөһөр. Оксексе дьэрэ доҕор, олоҕо будай киси. Дьэрэ доҕор, аны Дима Ноев диэки бараары гынна. Дима Ноев диэки бараары гынна. Быабыт төттөр ортотун булан эрэр. Ыйааһын да өттүнэн иккиэн иһин араа-бара айааһыннаах уолаттар киирбиттэр. Дэ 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 аны Артем киммитин курдук кимэн иһэр, кимэн иһэр. Ооксе, онно дьэ кыып-кыра хаалан баран турар Артемҥа. Оо, дэ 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 дэ. Олох абытай киси. Опа! Онно бастакы раскыытын итистэ Артем Оконешников орто халыма. Онно дьэ иккис эргииргэ эмиэ эрэллээхтик таҕыста. Дьэ ол курдук бастакы эргиирбит биир саамай сытыы киирсиитигэр бу күрэхтэһиигэ алҕаһаабакка эттэххэ олох саамай опыттаах уолаттар уолаттар көрүстүлэр. Ол курдук Давыд Колесов уонна Владимир Федоров. Давыд Колесов бу түһүлгэҕэ үрүҥ көмүс уонна боруонса мэтээли ыла сылдьыбыттаах. Онтон Владимир Федоров икки төгүл иккис уонна биирдэ кыайа сылдьыбыта. Онно дьэ кимэр да кимэр Болуодьа Давыд көмүскэнэр. Оксе! Онно дьэрэллэх кыйын иһитистэ Владимир Федоров. Онно дьэ Болуодьа көрүҥнэрэ кэллилэр диэххэ сөп. Бастакы эргииргэ бэс көрүҥ кэнниттэн бастакы иккис миэстэҕэ иһэр уолаттарбыт түбэстилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта. Дьэрэ Ова, старт бэрилиннэ. Оксе, Сэмэн атаакалыыр. Сэмэн атаакалыыр, Дьулус көмүскэнэр. Дьэрэ уопсай түмүккэ элбэх картаны буккуйар киирсии бу буолар да. Сэмэн атаакалыыр, кып-кырдык Дьулус тулуйар. Сэмэн ыгар-дагар Дьулус пока көмүскэнэн кэтэһэн олорор. Кэтэһэн сытар диэххэ. Дэрэ дэрэ дэрэ. Эмиэ дьэ эрийсиилээх бысыһыылаах киирсии саҕаланан эрэр. Дэрэ доҕор, быабыт кыып-кыратык Сэмэн диэки оксе аны Дьулус ыгаарыгынна ровно быабыт ортотугар төттөрү кэллэ. Дэ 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 Дьулус Дьулус ыгардыгар Сэмэн көмүскэнэ. Дэрэ Сэмэн аны Сэмэн кимиэх курдук буолла. Сэмэн кимэр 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 дэрэ Оппа! Дэрэ давай! Сэмэн Анупире күүскэ каталан үлэлээн эрэр. Дьулус тулуйар дэ-дэ-дэ-дэ олох абытай киисии буолан эрэр манна. Ол гынан баран быабыт Дьулус сүнньүтүттэн ханнара арахсыах курдук буолла. Сэмэн киэнэ арыйдаҕын ордук курдук. Оппа! Онно эрэллээх кыйыны дэстэ Сэмэн Анубриев. Уонна дьэ олох кылбардык кыайыыны иһитиһэн иккис эргииргэ эрэллээхтик тахсар. Бастакы эргиири түмүктүүр киирсиигэ Ньургун Лавров, Айлан Николаев таҕыстылар. Айлан Николаев дэбэһэ бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ оксө дьэрэ доҕор Айлан күүскэ хара маҥнайгыттан кимэн киирэн барда. Старт бэриллэн игиттэн Эрэ ортотугар алтары ханаада быабытын. Уолаттарбыт дьэ быабыт ортотун сатаан булумаары гыннылар. Ыытан биэриэххэ наада, манна ортотун диэки Ньургун ыытан биэриэн наада. Судья тэҥнэ, судья тэҥнэ! Тэҥнэ, судья тэҥнэ да! Дьэрэ! Старт бэрилиннэ. Айлан кыып-кыратык Айлан диэки баран Айлан кимэр диэххэ Ньургун көмүскэнэ. Ата Айлан бу күрэхтэһиигэ тоҕус томторго сүрэхтэниитэ буолар. Онон өһөс торбос көрүҥүн кытта саҥа билсиһэ дьэрдиэххэ Ньургун Лавров үһүс кыттыыта. Онон бу көрүҥү иһин ис-иһиттэн билбит боотур буолар. Дьэрэ, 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 быабыт олох кыып-кыратык айыллаан диэки турбутунан турар. Дьэрэ, дьэрэ, олох табистан киирсиэмиэ. Манна дьэ ким тулуурдаах, ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайар көрүҥэ. Дьэрэ доҕор, айыллаан кимэр да кимэр. Айыллаан кимэр да кимэр, Ньургун утары үлэлиир. Дэ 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 дэ. Кок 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 дэр доҕор, абытай киси айлааныгар дагар. Оо, Ньургун сүнньүтүттэн быабыт хоҥноору гыммыт курдук. Дэ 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 олох кыра хаалла айлааҥҥа Ньургун дэ бүтэһик күүһүнэн тулуйа сытар. Опа! Онно дьэ бастакы ыраас кыйыны этистэ Айлан Николаев Хатас. Дьэрре доҕор. Иккис эргиирбит маҥнайгы киирсиитэ Күндүл Карбаканов уонна Алексей Епимов киирсиилэрин саҕалаан эрэллэр. Күндүл ытан бер. Үтүө тэҥнэ. Дьэрре Быыбыт чуть-чуть күндүл диэки тиийэн турар. Дьэрэ, опа, старт бэрилиннэ. Дьэрэ, быыбыт олох ортотугар турар. Алексей Епимов атаакалыыр да атаакалыыр. Дьэрэ доҕор. Ол гынан баран дьэ Күндүл Карбаканов Алексей бастакы түһүүтүн тулуйда. Алексей күүс көрүлээнде. Опа! Онно бастакы эрэллээх кыйны этистэ Өлөксөй Епимов. Уонна дьэ Күндүл Карбаканов хомуйуох иһин кулун тардыһыы көрүҥэр 15 миэстэ буолар буолар буолла. Алексей Епимов дьэ биир кыайыылаах, биир хотторуулаах үһүс эргииргэ тахсар быраабылла. Дьэр иккис эргиирбит иккис киирсиитигэр Айсен Ботуев Айхал Бүлтээһэп дьэррэ доҕор. Айсен Ботуев аҕата. Тэбистэн киирсии хааланна эмиэ. Бу уолаттар дьэ эт саастыылар иккиэн 1999 сыллаах төрүөх Үөһээ Бүлүү Намын ыччаттара икки. Ол гынан баран дьэ Айхал билигин Чурапчыга күндү күтүөт буолан Чурапчы чиэһин көмүскүүр. Олох оҕо эрдэхтэриттэн бииргэ дьарыктанан ким ханна туох сыыһа-халты туттарын барытын биэс тарбах курдук билэр уолаттар. Айсен сахсыйа сахсыйа Оксе! Дэрэ доҕор! Айхал бүтэр! Үлэли! Олох тэбис Айхалга кыра хаалла. Айсен тулуйар. Оксе! Дэ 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 дэ. Туора буолаары гынна. Дэ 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 аны сөксө дэрэ доҕор. Айхал хайдах эрэ мүччү хаччы тут опа уолаттар кэтэ кэтэлэр дэрэ доҕор. Дэ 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 дэ. О, кок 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 алаҕабытай киси. Ава! Онайхал бүлтэ! Бас икки сэрэллээх кыйытын ситиһэнде кулун тардыы көрүҥэр инники күҥҥэ тахсар. Икки эргиир түмүгүнэн икки ыраас кыайыылаах. Салгыы Дмитрий Ноев Чурапчы, Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас киирсэллэр. Дмитрий Ноев биир кыайтарыылаах, Давыд Колесов эмиэ кыайтарыылаах. Биир кыайтарбыттара күрэхтэһииттэн туруоҕа. Давыд үлэлиир. Онно дьэ олох кыра хаалла. Онно дьэ онно дьэ эрэллээх кыайыыны иһитистэ Давыд Колесов. Онно дьэ Дима Ноевы күрэхтэһииттэн туоратта. Давыд Колесов биир кыайыылаах, биир хотторуулаах үһүс эргииргэ тахсар. Дьэрэ Артем Оконешников уонна Владимир Федоров. Манна Владимир Федоров күүскэ тоҕута түһэн үлэлээн, олох саамай түргэн кыайыыны олохтоон иккис ыраас кыайыытын сурунна. Онно дьэ үһүс эргииргэ олох ох даҕаны мөккүөрэ ох эрэллээхтик тахсар. Дьэрэ ол курдук Ньургун Лавров уонна Дьулус Ноговицын киисиилэрэ саҕаланна. Мас быыбыт олоҕо Токсе, Ньургун атаакалыыр, Ньургун кимэр? Дьулус тулуйан баран дьаны Дьулус тоҕута түһэтэлиэх курдук буолла. Дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ. Аны Дьулус кимиэх? Оксе, дэрэ-дэрэ-дэрэ. Ньургун диэки барыах курдук буолла. Ньургун кырбыыбыт кырдык Ньургун диэки. Быабыт Ньургун диэки баля кэлэн турар. Дэрэ доҕор, Абытайтан киси биир хотторбуттара күрэхтиһиттэн туруоҕа. Бэс көрүҥ кэнниттэн Дьулус Ноговицын бастакы миэстэҕэ испитэ, Ньургун Лавров үһүс миэстэҕэ кэлэн испитэ. Онон дьэ биир хотторбуттара көрөөччү буолан уопсай балаһыанньаҕа бэйэтигэр ыараханы оҥостуоҕа. Дэрэ-дэрэ, Ньургун Лавров эмиэ кимэр? Дьулус Ноговицын дьэ уолаттар иккиэн мичээрдэһэллэр. Ова! Дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ! Дьулус кимэр? Дьулус кимэр? Олох абытай киирсии буолла. Дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ! Ким тулуурдаах? Дьулуска көрө хаалла. Дэрэ доҕор! Ова! Онно дьэ абытай киирсии кэнниттэн кылбар кыайыны иһитистэ Дьулустаан Ноговицын. Онно дьэ Ньургун Лавров хомойуох иһин Бэс көрүҥ түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ кэлэн иһэн күрэхтэһииттэн туораан бэйэтигэр да ыарахан балаһыанньаны оҥоһунна. Дьэрэ иккис эргиири түмүктүүр киирсиигэ Сэмэн Ануприев уонна Айлан Николаев киирсиэхтэрэ. Дьэрэ хайдор эмиэ Айлан Николаев хара маҥнайгыттан кимэн барда. Дьэрэ биилиитигэр иккис эргиири түмүктүүр киирсиигэ Кыыл Ол гынан баран Сэмэн тулуйа. Николай Байлан Хатас. Сэмэн тулуйар. Марын дэ Сэмэн Дьулустаан Ноговицыны кытта ыарахан киирсиини оҥорбута. Айкен араас араас тактиканы тутталлар, ол курдук көнөтүк курдук Михаил Лаев Айман олох хаптаччы илиигэ сыста ытан кистэллилээх эбит. Дэ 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 абытай абытай киирсии буолаары гынна дэр Дэр олох табистан киирсии. Бастаан Айлан Кимэн бэйэтин диэки быатын аҕалбыта ол гынан баран Сэмэн кыра-кыралаан үлэлээн тэҥниир. Оо, кок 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 дэрэ дэрэ дэрэ. Олох тэбистэн дэрэ дэрэ. Айылара даҕаны кыайтарыан баҕаппат. Дэрэ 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 дэрэ. Оо, кок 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 дэрэ доҕор Айлан кимэр, Айлан кимэр. Сэмэн көмүскэнэр диэххэ дэрэ. Дэрэ дэрэ дэрэ. Оо, кок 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 дэрэ доҕор. Уолаттар олох тэбистэ быалара иккиэн кэтэхтэрин киэнэ сөллүөх курдук. Эмиэ Айлан диэки барыах курдук. Дэрэ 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 дэрэ. Ова! Онна Семен Онуфриев! Олох дэ сыралаах кыйны ситэн салгыы иккис үһүс эргииргэ икки ыраас кыайыылаах тахсар быраабылла. Үһүс эргиирбитигэр Айсен Ботуев уонна Өлөксөй Епимэп киирсиилэрэ саҕаланан эрэр. Олох абытай киирсии буолуоҕа билиин эмиэ. Уолаттар иккиэн биир дии кыайыылаахтар уонна биирдии хотторуулаахтар. Биир хоттобуттара кулун тардыһыы көрүҥэр тохсус миэстэ буолуоҕа. Онтон кыайтарбыт уол төрдүс эргииргэ тахсыаҕа. Оксе, дьэрре доҕор, Алексей күүскэ үлэлээн эрэр. Уота кэҥэтэ барбакка, Оксе! Онно раз кыйын этистэ Алексей Епимэ. Айсен Ботуев дьэ тохсус миэстэ буолар этистэ. Кулун тардыы көрүҥэр. Дьэррэ Айхал Бүлтэһэп уонна Артем Оконешников киирсиилэрэ хааланна. Бу иннинэ дьэ Айхал Бүлтэһэп икки абытай киирсиини оҥорон, үһүс киирсиитин эмиэ кимэр да кимэр. Дьэррэ доҕор! Оксе! Уонна Айхал Бүлтэсов! Үс эргиир түмүгүнэн үс ыраас кыайыылаах. Дьэрэ, үһүс эргиирбит биир саамай сытыы киирсиитигэр Давыд Колесов уонна Дьулустан Ноговицын таҕыстылар. Манна дьэ уолаттар иккиэн биирдии кыайтарыылаахтар. Биир кыайтарбыттара кулун тардыы көрүҥүттэн туруоҕа Дьулус күүскэ кимэн дьэрэ доҕор. Дьэрэ олох кыра хаалан турар. Дьулуска олох, олох күүп кыра хаалан турар. Дьулуска биир-икки сантиметр хаалан турар. Дьэрэ Давыд бастыгы түһүүтүн тулуйан баран дьаны кимэн эрэр бэйэтэ. Олох абытай киси. Дьулуска биир-икки сантиметр хаалан турар. Онно дьэ быабыт аны Дьулус сүндүттэн хайдах эрэ халтырыйах курдук буолла. Давыд быата хайдах эрэ эрэллээх оҕустук иилиллэн турар сүнньүтүгэр. Дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ олох кыра. Аны Давыд Давыд кыра-кыра чугаһатан иһэр курдук. Кыра-кыра чугаһатан иһэр. Опа! Онна дьараллах кыйнетисте Дьулустан Ноговицын таас баатыр. Дьэ, онно Дьулус төрдүс эргииргэ тахсар быраабылла. Эрэ Владимир Федоров уонна Сэмэн Онуприев үһүс эргиири түмүктүүр киирсиигэ таҕыстылар. Уолаттар Кыйтарыта оох уолаттар таҕыстылар дэ. Дьэрэ Владимир Федоров атаакалыыр уонна олох эрэллээх кыайыны үс эргиир түмүгүнэн үс кыраас кыайыылаах Владимир Федоров. Дьэрэ төрдүс эргиирбит саҕаланна. Ол курдук Айлан Николаев уонна Алексей Епимов. Дьэрэ доҕоор, Алексей олох тоҕута түһэн Опа! Раз кыайыны этистэ Алексей Епимов! Уонна бэһис эргииргэ эрэллээхтик таҕыста. Дьэрэ айхал бүлтэһэ Сэмэн Онубрев төрдүс эргииргэ киирсиилэрин саҕалаатылар. Дьэрэ! Сэмэн атаакалыы! Сэмэн атаакалыы! Опа! Онно олох көрө хаалла. Сэмэнҥэ олох быытыга хаалла. Сэмэҥҥэ аҕыйах сантиметр хаалла. Опа! Онно Семен Ануфриев! Кылбар кыайыны ситиһэн Айхал Бүлтэһэпкэ бастакы кыайтарыытын суруттарда. Дэрэ Владимир Федоров Дьулустан Ноговицын саҕалаатылар. Уонна Владимир Федоров олох удары өсөһүү көрсүбэккэ төт эргиир кэнниттэн төт ыраас кыайыылаах. Кими даҕаны олох илиилээх атахтаах оҥоро илик Владимир Федоров уонна дьэ эрэллээхтик алтыс эргииргэ тахсар Владимир Федоров. Дьэрэ уолаттарбыт кулун тардыытыгар түөт буолан хааллылар. Дьэрэ Семен үлэлиир. Опа! Оннор эллэх кыйныытыста Семен Ануфриев. Онно дьэ кулун тардыы көрүҥэр лоппаччы үс иһигэр олорон эрэллээхтик дьэ инники күөҥҥэ тахсар. Дьэрэ кулун тардыһыыбыт түмүктүүр киирсиитэ. Айхал Бүлтээһэп Владимир Федоров. Дьэрэ Владимир Федоров кимэр? Уонна дьолох эрэллээхтик. Кимиэхэ даҕаны дьик биэрбэккэ кылбар кыайыны иһитистэ. Уонна кулун тардыһытыгар чемпион үрдүк аатын ылла Владимир Федоров Ньурба. Уонна дьэ олох хапсаҕайдаан тустуу уонна кулун тардыы көрүҥэр күүстээх фаворит буоларын өссө биирдэ бигэргэттэ Владимир Федоров. Тара табаарыстар ол курдук алтыс көрүҥмүт кулун тардыһыыта түмүктэннэ. Боронса мэтээл хаһаайынан таҕыста Чурапчы чиэһин көмүскүүр Үөһээ Бүлүүччата Айхал Бүлтээһэп, үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайынан таҕыста Сэмэн Ануприев Дьокуускай куорат уонна кэтэһэллибитин курдук чемпион үрдүк аатын ылла Владимир Федоров. Билигин Билигин тоҕус сэттис көрүҥүнэн буолуоҕа хапсаҕайдаһан тустуу. Онон дьэ салгыы видео көрөн иһиэххэй. Дьэрэ, сэттис көрүҥмүт хапсаҕайдаан тустуу саҕаланар. Ол курдук Алексей Епимов уонна Дмитрий Ноев. Хапсаҕай диэн бу Бастакы эргиир, бастакы киирсиитэ. Качестволы биир спорт көрүҥэ. Дьэрэ. Манна таһынан күүс уох. Окса, Алексей Епимов тэбэн көрөр, тохтоох. Элбэх ирдэбил турар спортсменнарга. Дмитрий Ноев кимэр көбүөр ортотун хонтуруоллуһатыыр. Ол гынан баран Алексей Епимов хапсаҕайдаан тустуу көрүҥүн лидерэ буолар. Тустууга кыайыылары ситиспитин эт харахпытынан көрөн турабыт. Дьэ, 4 секунда 1 мүнүүтэ буолбутун кэнниттэн. Дьэрэ, окса! Аха, Дима табан көрдө. Дьэ, судья тустууттара биир мүнүүтэ буолла. Дьэрэ Алексей Ефимов Ким окса, дьэрэ Димон Ноев умса тардан көрөр. О, кадахтайы буолла Алексей Ефимов атаҕыттан ылла. Окса, оны сүннүттэн үлэлээн дьэрэ доҕор. Туора буолуох курдук. Дима Ноев бэккэ көмүскэнэн дьэрэ окса, үөһэ баһан таһаарда. Дьэрэ доҕор. Дмитрий Ноев олох үчүгдүк көмүскэнэ сылдьар. Шпагат, почти шпагат берет туран кисиэдэр. Опа! Онна кылбар кыйын этистэ Өлөксөй Епимов. Онна дьэ бэйэтин короннай көрүҥүн кыйтан саҕалыыр Алексей Епимов. Лавр Лавров Ньургун Чурапчы, Николаев Иван Димон атаҕын өлөрдө ду хайдах ду. Карбаканов Күндүл Бүлүү. Онна дьэ Алексей Епимов өрөгөйдүүр. Дьэрэ, бастакы эргиирбит иккис киисиитэ. Ньургун Лавров, Айлан Николаев. Маастара биирэ Мадьыны Күөх киирсээччитэ. Манна дьэ уолаттар хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥэ иккиэннэрин испиэһэ буолбатах. Оксе, дьэрэ Айлан умса тардан көрөр, атахха тэбэн баран тох-тох. Опа! Онно дьэ Айлан Николаев! Хайа доҕор! Айлан Николаев дьэ халбархай хамсаныылары оҥорон өссө сальто оҥордо уонна дьэ эрэллээх кыайыыны иһитистэ. Айхал Бүлтээсэп чурапчы күөх Дьэ Күндүл Карбаканов уонна Айхал Бүлтээсэп. Бу уолаттар эмиэ хапсаҕайга улахан сыһыаннара суох диэххэ боксе Айхал Бүлтээсэп утары тахтаан көрөр. Тургутуон көрдүлэр. Дьэ бу оҕолору баҕар түһүлгэттэн. Дьэрэ Айхаланы гатылыыр күүскэ окте ок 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 дьэрэ халтырдан көрөр. Умса тардан көрдө Айхал тоохтоох. 30 секунда 30 секунда хаалла. Айхалга 30 секунда хаалла. Дьэрэ Айхал атахтаан көрөр тоохтоох. Дьэрэ күндүлүгэр күндүл кимэр өссө биирдэ көбүөр таһыттан таһааран. Опа! Уонна дьэ үс нол ахсаанынан киһитин үстэ көбүөр таһыттан таһааран ыраскайны иһитистэ Күндүл Карбаканап Бүлүү. Күрэхтэһиибит лидердэртэн биирдэстэрэ Сэмэн Ануприев уонна Айсен Ботуев таҕыстылар. Дьэ уолаттар киирдэ киирээт тутуһан бардылар. Сүнньүлэриттэн күүскэ үлэлэһэллэр дьэ кулун тардыһан бараннар манна сүнньү үлэлээһинэ бары даҕаны оннук гына сатыахтаахтар. Ол гынан баран отто Айсен хапсаҕайга кыайбыта хоппута арыы элбэх. Сүүрбэ үстэригэр дылы эдэрдэргэ ыытыллар республика чемпионатыгар боруонса медалика таһырдьыбыттаах атахха киирэн көрдө тоохтоһо. Айсен Бутуев көбүөр ортотун контроллуур. Эрэ уолаттар иккиэн сүнньүлэриттэн күүскэ үлэлиилэр. Сэмэн киирэн көрөр. Опа! Оксе! Уонна атахха киирэн кылбар кыйын этистэ. Хапсаҕай ыыта үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх Айсен Батуев. Уонна дьэ хапсаҕай көрүҥүн кыйыттан саҕалыыр Айсен Батуев. Дьэрэ Владимир Федоров уонна Артем Оконешников көбүргэ таҕыстылар. Артем Оконешников Оксе, дьэрэ доҕор, атахха киирэн көрдө. Госком обеспечение диэн А категориялаах республиканскай турнир 85 килоҕа боруонса призера буолар Артем Оконешников. Онтон дьэ Владимир Федоров хапсаҕайга кыайбыт-хоппут күрэхтэһиитэ буолнай. Манчаары ньуларын үрүҥ көмүһэ 95 килоҕа дылы. Оннуттан бу хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥэр күүстээх фаворит буолар Владимир Федоров. Атах оонньуутун мастера уонна сахалыы многоборье мастера, үс көрүҥ мастера. Дьэрэ Артем Оконешников саха дэгит көрүҥнэригэр Артем Оконешников республика чемпионатын боруонса призеры буолар. Онно Артем хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥэр чемпион үрдүк аатын ылбыта. Туттар хаптар оннук муҥуннаахтык хапсыһыыта этэр уол. Дьэрэ Владимир Федоров тутугар Оксе! О, хала! Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ! Артем утары тахтааҕын оҥорон дьэ. Кылбархай хамсаныылары оҥордо. Көмүстэн оҥор Артем Оконешников. Владимир Федоров Дмитрий Ыллатарыны утарылааччытын хайаан дохторо буолар этэ. Онно дьэ Владимир Федоровка кыайыы баала бэрилиннэ. Кыайыы баалын Владимир Федоров. Дьэ, Артем Оконешников манна хамсатан тустуон наада. Утары туран Владимир Федоров утары күүһүнэн киирсиэхтиэтэххэ ыарахаттардаах оҕус буолуо. Өссө 2 мүнүүтэ бар. Бүтүө. Ровно 2 мүнүүтэ бар. Опа! Тэбэн көрдүбүт тохтоһуох. Опа! Владимир Федоров атахты! О, Артем бакка көмүскэнне доҕор. Дьэр, олох үчүгэйдик көмүскэнэ дьэр Артем Оконешников. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Владимир Федоров дьэ олох өрө баһан таһаарда даҕан. Тохтоо, дьэрэ доҕор, олох үчүгэй хапсыһыына барар дьэр Артем Оконешников. Опа! Онна дьэ, уһун сыралаах кисиигэнниттэн кыйнай түстэ Владимир Федоров. Онна дьэ, Артем Оконешников олох үчүгэй өйдөбүллэри хаалларда. Дьэр, эмиэ биир сытыы киирсии саҕаланан эрэр. Кыһыл муннуктан хапсаҕайдаан тустуу маастара Давыд Колесов уонна кини утары Арсарга аатырбыт Дьулустаан Ноговицын. Манна дьэ чочулаан бу киирсиигэ Давыд Колесов күүстээх фаворит буолар. Фаворит курдук саҕалаата хапсыйыыны. Көбүөр ортотуттан хонтуруоллаан кимэн киирэн барда Давыд. Давыд эмиэ сүрдээх эриккэс хамсаныылардаах хапсаҕайдьыт буолар. Хапсаҕайда биирдэ халбархай. Онон дьэ биир түгэҥҥэ Тэбиэн дөһөп атахха да киириэн сөп. Араас албаһы барытын оҥорор онно Давыд Колесов атахтатан баран олох үчүгэйдик киирсэрин билэбит. Опа! Давыд атахха киирэр. Давыд опсе! Онно раз кыйны түстэ. Мэҥ хапсаҕайдаан тустуу спортун маастара Давыд Колесов. Онно дьэ бэйэтин короннай күрэҕин эрэллээх кыйыттан саҕалыыр. Дьэ ол курдук салҕыы Дмитрий Ноев уонна Айлан Николаев иккис эргииргэ хапсыһа киирдилэр. Айлан Николаев биир кыайыылаах. Дмитрий Ноев биир хоттоох сээдэрэ тутуһуу барда. Опа! Дмитрий Ноев! Ол кэмҥэ дьэ Айлан Николаев быраас, быраас өҥөтө наада буолла манна. Айхал бүлтэһэ бунна Сэмэн Онуприя хапсаҕайга киирдилэр. Дьара тутуһуу барда, уолаттар киирдэ киирээт, сүнньүлэриттэн тутуһаннар Сэмэн Онуприев көбүөр ортотун хонтуруоллуур. Оксэ, бүттээсэ Байкал. Эмиэ утары хамсаныы оҥорон көрөр. Сэмэн иһин биир кимэ сылдьар? Дьэрэ, Айхал үлэлиэх курдук, ол гынан баран Сэмэн иһин биир кимэ сылдьар? Опа! Тутуу буолла, Сэмэн атахха киирэр! Опа! Онно дьэрэллээх кыйыны ситиһэн Сэмэн Ануприев. Ырас кыйыны ситиһэн дэ үһүс эргилгэ киирсэр быраабылла. Айхал Бүлтэһэп хомойуох иһин хапсаҕайдаан тустуу көрүҥүттэн туоруур. Дэрэ салгыы иккис эргиирбитигэр Күндүл Карбаканов Айсен Ботуев дэрэ доҕор. Күндүл Карбаканов киирдэ киирээт тэбэн көрөр. Айсен көбүөр ортотугар турар. Киирсиини хонтуруоллуур. Киирсии хаамыытын Опа! Надахха киирдэ. Айсен Ботуев бадахты. Посадка албаһын оҥорон көрөр. Төлөөн хостоон таһаарар. Айсен Батуев! Икки эргиир кэнниттэн икки ыраас кыайыылаах үһүс эргииргэ тахсар. Күндүл Карбагана бастакы кыайтарыытын сурунар. Иккис эргиирбитигэр бөрүҥҥэ хапсаҕайдаһан тустуу биир саамай сытыы киирсиитэ. Владимир Федоров, Давыд Колесов. Киирдэ киирээт Давыд атахха киирэн көрдө. Сүрдээх кылбар киисини кэнээбит күтэбит. Оксана! Дэрэ, дэрэ, дэрэ! Онна бастакы кыайыыбала Давыд Колесовка. Дэрэ! Олох кылбардык хамсанан, кэбиэр таһыттан таһааран Давыд Колесов бастакы кыайыыбалын эрэллээхтик сурунар. Дэрэ хапсаҕай диэн хайдаҕын дьылы Давыд Колесов Дьэрэ, анна дьэ, Вованы кимэн эрэр? Владимир кимэр? Оксе! Онно ахсааны тэҥнии. Ахсаамыт биир бииргэ. Владимир Федоров Ахсан биир бииргэ тустубуттара бары уола Дьэрэ, перевод оҥорон көрөр Давыд Колесов тохтоһо. Оксе! Ана тахха киирэн көрдүбүт. Дьэр Давыд Колесов олох көхтөөх хапсыһыыны көрдөрө сылдьар. Оксе табан көрдүбүт тохтоһуох. Боложа көбүөр таһыттан таһаарыан баҕаран үтэр. Ок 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 дьэр да тутуу буолла. Көрөн үчүгэй маастардар киисилэрэ маннык. Дьэ доҕор, олох абытай киисии буола турар. Давыд алларанан атахха киирэр. Тохтоо! Дьэ доҕор. Опа! Давыд Колесов! Көрөн кэбин, Давыд Колесов! Олох абытай кылбар хамсаныылары оҥорон Давыд Колесов ыраас кыайыыны этистэ. Онно икки эргиир түмүгүнэн икки ыраас кыайыылаах Давыд Колесов көрөн кэбин. Дэрэ салгыы өссө биир интэриэһинэй киирсии. Артем Оконешников Дьулустан Ноговицын. Манна дьэ уолаттар иккиэн биирдии кыайтарыылаахтар. Биир кыайтарбыттара хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥүттэн туоруур. Онтон Дьулустан Опта! Опа! Уонна эрэллээх киһини этистэ Артем Оконешников! Уонна Дьулустан Ноговицын хапсаҕайдаан тустуу көрүҥүттэн туораан хаалла. Дэрэ үһүс эргиирбитигэр киирэбит. Дмитрий Ноев, Күндүл Карбаканов. Уолаттар иккиэн биирдии кыайтарыылаахтар. Биир хотторбуттара үс эргиир түмүгүнэн күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Күндүл Карбаканов киирдэ киирээт. Киисиини хонтуруоллаан барда. Дьэрэ уолаттар тутустулар. Дьэрэ Опа! Анна Дмитрий Ноев ыраас кыайыы. Күндүл Карбаканов дьэ хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥүттэн туоруур. Нера үһүс эргиирбитигэр Сэмэн Ануфриев, Владимир Федоров. Эмиэ биирдии кыайтарыылаах уолаттар биир кыайтарбыттара үс эргиир түмүгүнэн хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥүттэн туоруоҕа. 30 секунда хаалла. Икки ноол ахсаанан Владимир Федоров баһыйа тутан иһэр. Дэр олох аҕайах кыра бириэмэ хаалла. 10 секунда хаалла. Владимир Федоров дьэ киисиини хонтуруоллаата. Уонна дьэ уон время. Иккини олохсаанан дьэ баалынан кыайыны этистэ Владимир Федоров. Семен Ануприев хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥүттэн үс эргиир түмүгүнэн туоруур. Дьэр өссө биир сытыы киисиини көрүөхпүт Айсен Ботуев, Артем Оконешников. Иккиэн да сүрдээх үчүгдүк Бу уолаттар хапсаҕайдыылларын көрөбүт Оксай Айсен муннуга оҕустарда. Өссө 2 мүнүүтэ бар уолаттар. Оксай, дьарар, Тема Оконешникова эмиэ киирэн көрдө, тохтоох. Манна дьэ Айсен үлэлиэн наада. Оксай, эмиэ киирэн көрдүбүт, тохтоох. Артем Дялов сүрдээх кылбар хамсаныыларын оҥортолуур. Хапсаҕай диэн итинник үрдээх халбархай. Дьэрэ! Артем атахха киирдэ. Айсен көмүскэнэр. Апа! Айсен Ботуев атаҕын олох үчүгэйдик көмүскэнэрин бэккэ билэбит. Ол иһин биһиги Дыгын оонньуутугар элбэхтэн көрдөрбүтэ. Дьэрэ, манна Айсен күүскэ үлэлиэн наада. Опа! Айсен атахты! Опа! Айсен Батуев! Онно дьэ үс эргиир түмүгүнэн үс ыраас кыайыылаах төрдүс эргииргэ таххар. Артем Оконешников хомойуох иһин хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥүттэн туоруур. Икки кыайтарыы хомолтотун бүгүҥҥү түһүлгэ билэ илик уолаттар таҕыстылар. Давыд Колесов, Алексей Епимов. Давыд Колесов уонна кимни турып Эра. Отбойшты күрәҕин кыайыылааҕа, хапсаайы күрэҕин кыайыылааҕа Давыд Колесов. Окса, дьаралаҕар! Тот таҕычай хамсанынан Давыд Колесов. Оккайадаҕар! Давыд Колесов! Олох кылбар хамсаныынан оҥорон эрэллээх кыайыны иһитистэ. Түт эргиир түмүгүнэн түт ыраас кыайыылаах. Хапсаҕайдаан тустуу спордун маастара Давыд Колесов. Вера Дмитрий Ноев, Айсен Бадуев. Дмитрий Ноев биир кыайтарыылаах, Айсен Ботуев кыайтарыыта суох билиҥҥи туругунан. Вера Оксе, ок, Дера Дмитрий Ноев атаққа киирэн көрдө. Дера, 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 дера. Тоҕо өрөй? Ова, Оксе! Айсен Батуев! Төт эргиир түмүгүнэн төт ыраас кыайыылаах. Онно дьэ хапсаҕайдаһан тустууга уолаттарбыт төт буолан хааллылар. Дэр бэһис эргиирбит саҕалана. Уолаттар төрдүө буолан хааллылар. Владимир Федоров, Алексей Ефимов киисиини хаалыллар. Уолаттар иккиэн биирдии хотторуулаахтар. Иккиэн Давыд Колесовка хоттордулар. Онон биир хотторбуттара хапсаҕайдаһан тустууга төрдүс миэстэ буолуоҕа. Ова! Уонна киирэн кылбар кыйын этистэ Владимир Федоров. Алексей Ефимов хапсаҕайдаһан тустууга төрдүс миэстэ буолар иһитистэ. Үһүө буолан хааллылар. Колесов Айсен Ботуев биир даҕаны кыайтарыы хомолтотун билэ илик уолаттар таҕыстылар. Дьэрэ Давыд Колесов киирдэ киирээт эмиэ ыган киирэн барда. Илии баайан баран атахха киирээри гынан Давыд Антон Айсен Батуев бу киирсии кэннэ Владимир Федоровы кытта син биир хайа да балаһынньаҕа Сибир киирсиэн көрөр. Айсен киирдэ. Ава! Дера! Дера! Айсен Батуев! Онно дьэ Давыд Колесовка бастакы кыайтарыытын суруттара. Дьэрэ доҕор! Айсен Батуев олох үчүгэй киирсиини көрдөрдүлэр уолаттар. Даһан тустуубут бүтэһик киирсиитэ. Владимир Федоров, Айсен Батуев. Владимир Федоров биир кыайтарыылаах, Айсен Батуев кыайтарыыта суох. Айсен Батуев Владимир Федоров эмиэ олох күүскэ ыга сылдьар. Илиилэрэ тахтыра барда, туох баардара барда олох киирсиигэ барда бэлэмнэр. Яра, манна Айсен эмиэ түргэн тарҕан хамсаныылары оҥорон киирсиэн наада. Бэлэмнээх уолтара дьаллар, онон дьэ барда үрдээх сэрэхтээх. Биир да түгэҥҥэ сэрэххин сүтэриэ уохтааххын, кыратык сэрэххин бүтэрдин бу. Окса, сен атахха киирэн көрө. Хайыр олган бараттан индир Яра Владимир Федоров ыгаадьар. Окса, сен атахха киирэн көрдө, тоқтоо. Айсен Бутуев үрдэ ыраахтан атактыр туохтаах эбит. Манна дьэ Владимир Федоров тутуһан тутустаҕына дьэ Айсеҥҥа ыарахан буолуохтаах. Онон Айсен олох куота сылдьан киирсиэн наада. Түгүттээх хонноҕор дьааттан хапсаайы хараҕынан көрөн бэйэтэ тустан этиэ сииригэр иҥэрэн Айсен Ботуев үчүгэй хапсаайы дебит. Дьэрэ киирсиибит салҕанар. Онна Владимир Федоровка бастакы кыайыы баала. Кисине сыдыр хатарынын. Владимир Федоров платыгар. Дәрі. Владимир Федоров олох эккерте сылдьар. Тустубуттара ровно аҥаара буолла. Өссө даҕаны 2 мүнүүтэ баар. Дьэрэрэ. Оксе, дьэрэ сен умсадардан көрөр тохтох. Киси салҕанар. Үс туһугар эрээри олохтуохтаны сылыйыы олох хайдах хаампыт киирбиттэр курдук туруктаах. Оксей, кэлэххэ киирэн көрдөөсүн. Онно дьэ, раскайнетисте Владимир Федоров. Айсен Батуев, Владимир Федоров, Давыд Колесов бэйэ-бэйэлэрин хардырда таары кыайыстылар. Онон дьэ ким хаһыс миэстэ буолбутун очко аахсыыта буолуоҕа. Дьэ, табаарыстар, ол курдук сэттис көрүҥмүт ыһыылаах-хаһыылаах хапсаҕайдаһан тустуу түмүктэннэ. Абытай киирсиилэр кэнниттэн боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста Давыд Колесов. Мэҥэ Хаҥалас иккис миэстэҕэ таҕыста Владимир Федоров. Ньурба уонна чемпион үрдүк аатын ылла хапсаҕай Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Айсен Батуев. Билигин ахсыс көрүммүт оҕунан ытыы буолуоҕа. Салгыы көрөн иһин. Дьэрэ, уолаттарбыт ытыылара саҕаланар. Оксе Айхал Бүлтээһэп кэнэ таппата, Айсен Батыев куһу тапта, Алексей Епимев куһу тапта, Артем Оконечников туга да хоох. Бастакы ытыылар кэнниттэн Айсен Айсен Батыев уонна Айхал Бүлтээһэп сэттэлиэ чоколаахтар. Дьэрэ иккис ытыыбыт. Артем Оконечников Оксе куһуохтарда сэттэ чоко. Алексей Епимеви көрүөххэйин. Опа, ковоохторда 11. Оксе, Сен Ботуев 11, Айхал Бүлтээһэп кene охтубата, дэрэ доҕор. Айхал Бүлтээһэп охторбото. Айсен Ботуев кene 11 буолла. Алексей Епимев кene 11 буолла. Артем Оконечников кene 7. Дэрэ Оксе, Артем Оконечников таппата. Алексей Епимов таппата. Айхал Бүлтээһэп тииҥи түҥнэрдэн түһэрдэ. Дэр Айхал Бүлтээһэп уон очко. Айсен Ботуев хаалан турар. Оо, Айсен дьэ өлө сытар куһун өссө биирдэтэн түһэрдэ. Онно дьэ бастакы холонуу кэнниттэн Айхал Бүлтээһэп 10, Айсен Ботуев 11, Алексей Ефимов 11 уонна Артем Оконечников 7 очколаах түмүктээтилэр. Дэрэ иккис холонуу уолаттара Владимир Федоров, Айлан Николаев, Ньургун Лавров уонна Күндүл Карбаканов иккис бөлөххө бу уолаттар ытыалыахтара көрүөххэйин. Айлан Николаев таппата, Владимир Федоров таппата, Ньургун Лавров таппата. Уонна Күндүл Карбакановы көрүөххэйин. Таппата. Дьэ, доҕор. Бастакы ытыылар кэннилэриттэн биир да булт охтубата. Дьэ, иккис ытыы Ньургун Лавров таппата. Айлан Николаев таппата. Оксе Владимир Федоров куһу түҥнэрдэн түһэрдэ, Күндүл Карбаканов таппата. Дьэ, иккилии тыы кэнниттэн Владимир Федоров сэттэ кыайыы школаах. Уоннааҕы уолаттар киэнэ нол. Үһүс түмүктүүр ытыы. Дэр Айлан Николаев таппата. Ньургун Лавров сэттэ. Владимир Федоров таппата, Күндүл Карбаканов таппата. Онно дьэ бастакы иккис бөлөх уолаттара Владимир Федоров сэттэ, Айлан Николаев нол, Ньургун Лавров сэттэ, уонна Күндүл Карбаканов нол. Уолаттара таҕыстылар Дьулустан Ноговицын, Сэмэн Ануфриев, Дима Ноев уонна Давыд Колесов. Дэр күрэхтэһии лидердэрэ диэххэ сөп. Сэмэн Ануфриев, Давыд Колесов уонна Дьулустан Ноговицын. Эрэ көрөбүт. Оксөдөр Дима Ноев уонна Дима Ноев сэттэ очко, Давыд Колесов төрт очко. Семен Ануприев уонна Дьулустан Ноговицын бастакы ытыыларын таппатылар. Оксе Семен Ануприев кene охтубата. Оксе Дьулустан Ноговицын сэттэ. Дьулустан Ноговицын кene сэттэ. Семен Ануприевы көрүөхпүт билигин. Таппата диэн буолла. Дьэррэ доҕор. Салгыы көрөбүт. Түмүктүүр үһүс ытыы. Дьэррэ Оксе Семен Ануприев таппата. Давыд Колесов таппата. Опа! Дьулустан Ноговицын! 17. Дьэр онон бас үһүс бөлөх уолаттарыгар Дьулустан Ноговицын 17, Семен Ануприев 0, Дима Ноев 7 уонна Давыд Колесов 4 очколаах түмүктээтилэр. Дьэрэ бастакы бөлөх уолаттара иккис холонуулара. Айхал Бүлтээһэп, Айсен Батуев, Өлөксөй Епимэп, Артем Оконешников. Көрөбүт. Артем Оконешников таппата. Опа! Дьэрэ доҕор, Айхал Бүлтээһэп 4, Айсен Батуев 4, Алексей Епимэп 10 уонна Артем Оконешников таппата. Дьэрэ иккис ытыылара билиҥҥи туругунан да Алексей Епимэп олох үчүгэйдик инники күөҥҥэ таххан кэллэ. Оуксе, дьэрэ доҕор, иккис ытыыбытыгар, оо, иккис ытыы уолаттарга дьэ кимиэхэ даҕаны кыайтарбата. Дьэрэ үһүс ытыы. Артем Огонешников таппата. Алексей Епимов сэттэ, 28. Дьэрэ 28 очколаах түмүктээтэ Алексей Епимов. Оо, Айхал Бүлтээһэп таппата. Уонна Айсен Ботуевы көрөбүт. Билиҥҥи туругунан 15 кыайыы очколаах. Оо, уонна Айсен Ботуев таппата. Дьэрэ иккис бөлөх уолаттара таҥастылар. Владимир Федоров, Айлан Николаев, Ньургун Лавров уонна Күндүл Карбаганов. Эрэ, көрүөххэйин. Оксе, оксе, дэрэ, оу! Владимир Федоров ытара хаалла. Оу, үөһэнэн, дэрэ. Айлан Николаев сэттэ уонна Ньургун Лавров түт очкону суруннулар. Дэрэ иккис бөлөх уолаттара иккис ытыылара көрүөххэйин. Уу, опа! Дэрэ Ньургун Лавров тапта, Айлан Николаев тапта. Дэрэ Ньургун Лавров очукуота 18 буола түстэ. Айлан Николаев кэнэ 11. Дэрэ үһүс бөлөх уолаттара түмүктүүр ытыылара. Оу, Ньургун Лавров сыста, Айлан Николаев сыста, Владимир Федоров сыста, Күндүл Карбаканов сэттэ. Дьара үһүс бөлөх уолаттара маҥнайгы тыылара Семен Ануприев сэттэ. Дулустан Ноговицын сүүрбэ төрт. Дима Ноев 14 буолла. Уонна Давыд Колесов пока булда суох. Дьара үһүс түмүктүүр бөлөх уолаттарын иккис холонуулара, иккис ытыылара бырастыгынан Опа! Семен Ануприев Оксе! Дьулустан Ноговицын сүүрбэҕис. Семен Ануприев 11. Уоннааҕылар киэнэ уларыйбат. Дьэрэ түмүктүүр үһүс ытыы. Дьулустан Ноговицын 28 очколаах турар. Оксе Давыд Колесов таппата. Уу, Дьулустан Ноговицын таппата. Уу, уу, дэрэ доҕор. Уоннаттан ох саата манан түмүктэнэр. Билигин тэҥнэһии баар буоллаҕына, перестрелка буолуоҕа. Онно миэстэтиттэн тутулуга суох манна 12 миэстэттэн саҕалаан бастакы миэстэҕэ тиийэ хаһыс баҕар миэстэни перестрелкалаан быччайыахтарын сөп. Онон судьуйалар хайдах түмүк таһааралларын биллэриэхпит. Дэрэ! Оҕунан ытыыга ким чемпион буоларыгар перестрелкаҕа таҕыстылар Дьулустаан Ноговицын уонна Алексей Ефимов. Дьэрэ Дьулус Ноговицын таппата. Алексей Ефимов тапта! Уонна Алексей Ефимов оҕунан ытыыга кыайыылааҕынан тахсар Дьулустаан Ноговицын. Иккис миэстэ, үһүс миэстэ Ньургун Лавров. Үһүс миэстэ Ньургун Лавров, Чурапчы. Дьэ, түмүктүүр тохсус көрүҥмүт 110 киилэлээх бэрэбинэни көтөҕүү буолуоҕа. Ол курдук Айлан Николаев аан маҥнайгынан тахсан Бу бэрэбинэни кытта билсиһиэҕэ. Кини бу күрэхтэһиигэ маҥнайгытын кыттар спортсмен буолар. Оксэдэр уонна Айлан Николаев олох үчүгэйдик көтөҕөн таһаарда бэрэбинэтин. Оксэ уонна дьэ холку баҕайытык көтөҕөн таһааран дьэрэ доҕор Айлан Николаев иннин диэки хааман бара турар. Биир өттүгэр тиийдэҕинэ бэһин метрэ буолар Айлаҥҥа. Аҥаарын барда. 25 метрэ бар. 25 метрэ бар. Уонна дьэ 25 метрэҕэ тиийэн Айлан Николаев тоҕус көрүҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Тоҕус томтор оонньууларыгар аан маҥнайгытын 2005 сыллаах төрүөх Хатас ыччата күрэхтэһиитин түмүктүүр. Дэрэ иккис кыттааччыбыт Айхал Бүлтээһэп бэрэбинэни көтөҕөн таһаарда. Айхал тоҕус томтор оонньууларыгар төрдүс сырыыта буолар. Онон дьэ бу бэрэбинэни кытта үчүгэйдик билсиспит ол диэххэ сөп. Айхал Бүлтээһэп аҕыс көрүҥ кэнниттэн 36 кыайыы очукуолаах үһүс миэстэҕэ кэлэн иһэр. Э, бырастыыны. Төрдүн үс кыайыы очколаах үһүс миэстэҕэ кэлэн иһэр. Оксе, онно Айхал ылан дьэ хаамтаран бара турда. Айхал олох эрэллээхтик баран иһэр. Кини иннигэр манна 24 метрэҕэ Айлан Николаев сытар. Дьэр Айхал бэйэҥэ кэлэн эргийдэ. Онно салҕыы барар. Дьэр билигин биир муннугар тиийдэҕинэ 100 метрэ буолар Айхал көрдөрүүтэ. Онно дьэ күүскэ үлэлиир. Дьэр 100 метрға кэлэн эргийдэ Айхал Бүлтэп. Онно дьэ салҕыы. Дьэр Айхал Бүлтэп салҕыы барар. 125 метраҕа чугаһаата Айхал Бүлтэһэп. Дэрэ 105 метрин эргийдэ Айхал Бүлтэһэп. 200 метр диэки барар. Айхал 200 метр диэки барда. Оксе! Онна дьэ. Аҕыс көрүҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Чурапчы чиэһин көмүскүүр Айхал Бүлтээпкэ истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Туох баарын ууран туран дьэ Айхал кыраһыабай киирсиилэри бэлэхтээтэ. Уонна өссө даҕаны саха дэгит көрүҥнэригэр баарын биллэрдэ диэн этиэххэ сөп. Айхал Бүлтээһэп, Чурапчы, Үөһээ Бүлүү. Дэрэ үһүс кыттааччыбыт күрэхтэһиибит эмиэ биир лидера Владимир Федоров. Кини бу бэрэбинэни элбэхтэ көтүппүт, көтөхпүт баатыр буолар. Дэрэ бу иннинэ Айхал Бүлтээһэп 176 метрини барда. Оксе, дьэ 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 доҕор. Владимир Федоров олох хайдах эрэ чэпчэки баҕайытык көтөҕөн таһааран баран дьэбилиин хаамтаран барыаҕа. Дьэ, Владимир Федоров, Ньурба. Бэһин метрэни эрэллээхтик барда. Онно сүүс киһи түһүнэн кэбистэ. Дьэ, онно Владимир Федоров салгыы 100 метрэ диэки хааман баран иһэр. Лера Владимир Федоров 100 метрэҕэ кэллэ. 100 метрэ баар. Билигин манна эргийиэн наада. Манна дьаһаамай ыарахана эргийэргэ. Дьэрэ Владимир Федоров салгыы 105 диэки хааман баран иһэр. Билигин эмиэ аргыый аҕай эргийэн баран 200 метр диэки барыахтаах. Дьэрэ Владимир Федоровка 105 бар. Салгыы дьэ 200 метр диэки түһэ турда Владимир Федоров. Дьэрэ 200 метрэ бар. Олох дьэ сөҕүмэр көрдөрүү буолла онно Владимир Федоров салҕыы барар 205 диэки. 205-ҥэ 200 кэллэ диэххэ Уонна 300 көлөлүүр. Дьэрэ доҕор. Чурапчы дьоно-сэргэтэ сэргэхсийдэ. Дьэрэ доҕор. Уонна дьэ Опа! 300 метрэ! Владимир Федоров! Ньурба Ньургуна! Тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа Былырыын Маччаха бөҕө түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа Владимир Федоров! Уонна дьэ тоҕус көрүҥҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн Владимир Федоровка махтаныаххайын, салгыы даҕаны ситиһиилэри баҕарыаххайын. Уонна дьэ Владимир Федоров ханнык баҕар түһүлгэни киэргэтэр, ханнык баҕар түһүлгэҕэ улахан утарсыылары оҥорор бөҕөс буоларын өссө биирдэ дакаастаата. Онно дьэ бу Чурапчы дьоно-сэргэтэ Владимир Федоров олох күүскэ сөбүлүүллэр. Кини куруук манна кэлэн кыттар. Онон дьэ Чурапчылар өрөгөйдүүллэр. Дьэ Владимир Федоров. Дьэ төрдүс Кыттааччыбыт Дима Ноев бэрэбинэтин көтөҕөн таһааран билигин хайдах хааман барарын көрүөхпүт. Кини иннигэр дьэ Владимир Федоров хайдах курдук 300 миэтэрэни барбытын көрдүбүт. Онон дьэ Дима Ноевка ыарахан сыал-сорук турар. Уонна Дима көтөхтө. Дьэ эрэ доҕор, умса барыха да Дима олох ынырык түргэнник сүүрэн барда. Дьэ эрэ доҕор олох. Биир барыынан олох абытай сүүрүү болар. Кэнниттэн олох нэһиилэ сүүрэн иһэбин Дьэ эрэ доҕор. Биир метрэҕэ тиийэн олох. Онно эмиэ сүүрэн барда. Дьэ эрэ доҕор, Дмитрий Ноев олох Аутай, мииннээн түргэнник сүүрэн иһэр. Временной отсечкалаҕа бүтэ улар кыйан Дьэрэ, 100 метр чугаһатта. Ок, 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 ок. Дьэрэ доҕор. 100 метрға кэллэ Дима Ноев. Олох түргэнник кэллэ. Дьэрэ, опа! Уонна Чурапчы Хадарын ыччата Дмитрий Ноев! Олох абытай дык сүүрдэ дьэ. Ыйааһына бэрэбинэттэн төрдөн чэкиилэнэн чэпчэки буолуохтаах. Уонна дьэ тоҕус көрүҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн Дима Ноевка эмиэ улахан махтал, салгыы ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ Дьулустан Ноговицын аҕыс көрүҥ кэнниттэн 36 кыайыы школаах күрэхтэһиибит лидера Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа бэрэбинэни көтөҕөн эрэр. Дьэ кини иннигэр Владимир Федоров 300 миэтэрини аҕалан уурда. Онно дьэ Дьулус үлэлиир. Дьэррэ. Дьэрэ манна 2 мүнүүтэ иһигэр көтөҕөн ылыахтаах Дьулустаан. Дьэрэ Дьулус көтөҕөн таһаарда. Уонна дьэ Дьулус хайдах курдук тааһы көтөҕөрүн бары бэккэ билэбит. Кини ровно маннык аргыый аҕай хааман Дыгын оонньууларын таас көтөҕүүтүгэр рекордсмена буолар. Онон дьэ Дьулус аргыый аҕай ыксаабакка барар маннык. Дьэрэ бэһин метрэ баар Дьулуска. Маннык да Дьулус аргыыйдык баран иһэр. Олох үчүгэйдик Дьулус 100 метрэҕэ кэллэ. Хайдах эрэ то ис иһигэр киирдэххэ нөрүк ыарахан буолуохтаах, ол гынан баран туораттан көрдөххө. Холку баҕайытык баран иһэр Дьулус. 105 бар. Дьэ, Дьулус 105. Манна дьэ 26 метрини бардаҕына Айхал Бүлтээһэп бар. Дьэ, Дьулус Ноговицын 200 метрэҕэ чугаһаата. Кэллэ да диэххэ сөп. Манна эргийиэн наада. 205 метрэ бар. Дьэрэ Дьулуска биир барыы хаалла. 300-кэ дылы. Дьэрэ Дьулустан Ноговицын! Көрөн кэбиһин дьэ 200 60 метр аҕалан уурда уонна дьэ саха дэгит көрүҥнэрин тыыннаах легендата Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Дьулустаан Ноговицын Таас Боотур тоҕус көрүҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн Дьулуска махтаныахха уонна эһиил үчүгэйдик үчүгэй турукка киирэн үс хатыҥ түһүлгэтигэр Дьулуһу өссө биирдэ көрүөхпүт диэн эрэнэ эрэнэбит итэҕэйэбит Чурапчы дьонун сэргэхситтэ дьэ Дьулус Дьэрэ Ньургун Лавров аҕыс көрүҥ кэнниттэн бэһис миэстэҕэ кэлэн иһэр боотур буолар. Онно дьэ бэрэбинэтин эрэллээхтик ылла Ньургун. Кини бу бэрэбинэни эмиэ үчүгэйдик билэр, бу күрэхтэһиигэ үһүс төгүлүн киирсэ сылдьар. Уонна дьэ эмиэ аргыый аҕай хааман барда. Бэһин метрэ баар Ньургун Лавровка. Манна дьэ бэрэбинэбит хамсаары гынна көннөрөн биэриэххэ наада. 100 метрэ баар Ньургуҥҥа. Онно дьэ халҕыы 105 диэки эрэллээхтик барар. Манна кинэн иннигэр дьэ 176-ҕа Айхал Бүлтээһэп бар. 254-кэ Дьулус Ноговицын бар. Уонна 300-кэ Владимир Федоров баар. Аны дьэ Ньургун эмиэ уопсай балаһыанньатын барытын билэр, өйдүүр. Онно күүскэ үлэлиир диэххэ сөп. 105 метрэ баар. Билигин да 200 диэки баран иһэбит. 200 диэки Айхал Бүлтээһэби ситтэ. Оксе! Уонна дьэ 110 метрэ аҕалан Ньургун Лавров дьэ күрэхтэһиитин түмүктүүр. Уонна дьэ түһүлгэтигэр махтанар. Тоҕус көрүҥэ этэҥҥэ түмүктээбитинэн дьэ Ньургуҥҥа эмиэ махтаныаххайын. Уонна дьэ эһиилги түһүлгэлэргэ эмиэ ситиһиилэри баҕарыаххайын. Одьулуун ыччатыгар Ньургун Лавровка. Айсен Ботуев Үөһэ Бүлүү ыччата тоҕус томтор күрэхтэһиитигэр иккис төгүлүн киирсэ сылдьар аан маҥнайгытын эдэркээн 18 саастаах Айсен Ботуев киирсибитэ. Дьэрэ уонна Айсен көтөҕөн таһааран бара турда. Бэйэһин метрэ диэки дьэрэ доҕор Айсен хаамар темпата дьэ түргэн соҕус буолан биэрдэ. Спортсмен быһыытынан билэбит биһиги Бэйэһин метрэҕэр эллээхтик чугаһаата Ол сиэринэн Айсен бүгүн сүрдээх Аан маҥнай 2018 сыллаахха тоҕус томтор оонньууларыгар кыттыыны ылбыта. Аҕыс көрүҥ кэнниттэн Уонна дьэ бу бэйэһин метрэҕэ олох эрэллээхтик кэллэ. 100 метрэ баар. Билигин да өссө биирдэ баран кэллэҕинэ 200 метрэ буолуохтаах Айсен көрдөрүүтэ. Кини онно үлэлиирдэ. 105 метрэ бар. Манна Ясен эргийэн наада. 105 метрэ. Айсен Батуев. Онно Ясен 200 метрэ диэки хаамар. 200 ааста. Дьэр Айсен 205 төккө үлэлиир. Дьулус көрдөрүүтүгэр үлэлиир. Дьэ, Дьулус Ноговицыны ситтэҕинэ Айсен уопсай түмүккэ үс иһигэр 100% киирэр. Тоҕус көрүҥ түмүгүнэн. Ону Айсен барытын билэр. Дьэрэ 205 метрэ бар. 4 метрэ хаалла Дьулуска дылы. 10 метрини барыахха наада. 300 тиэкэссе барар курдук Айсен. 300 диэки барыах курдук. Күрэхтии лидеригэр Дьэрэ доҕор, Владимир Федоров көрдөрүүтүгэр үлэлиир Айсен Ботуев 300 метрэҕэ. Көрөн кэбиһин дьэ бу хайдах курдук күүстээх санаалаах Үө Бүлүү Баатыра Айсен Ботуев 300-кэ дьэрэ доҕоттор! Аабытай сөҕүмэр көрдөрүү. 300 метрэ бар Айсен Батуев! 300 метрэ! Уонна дьэ көрөн кэбиһин! Хайдах курдук дьэ характерын көрдөрөн Айсен Батуев! 100 бырыһын дьэррэ көрөххөйүнна Айсен Батуев! Уол да уол. Аҕыйах ыллааҕыта 18 эрэ аастаах Айсен Ботуев этэ. Билигин номнуо 28 сааһыгар сылдьар Айсен Ботуев өссө даҕаны саха дэгит көрүҥнэригэр инники күөҥҥэ сылдьарын дакаастаата. Эһиил этэҥҥэ дьэ үс хатыҥҥа уолу кэтэһэр эбиппит. Абытай көрдөрүүнү көрдөрдө даҕа дьэ. Дьэрэ Давыд Колесов бэрэбинэни көтөхтө. Уонна дьэ хайдах барарын көрүөххэй. Дьэрэ Давыд бу бэрэбинэни эмиэ элбэхтэ көтөхпүт боотур буолар. Уонна дьэ эмиэ эрэллээх баайтык хааман 5 метрэ диэки бара турда. Дьэрэ Давыд Колесов 5 метрэ баар. Манна дьэргиэн 100 метрэ диэки баран иһэр. Давыд да Айсен Ботуев көрдөрүүтүгэр үлэлиэхтээх 307 метрэ. 100 метрэ баар. Давыд салгыы барар. 105 диэки аргыый аҕай баран иһэр Давыд Колесов. Давыд Колесов дьэ бэҕэһээ бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ бэрэмэдэйэ түһэн хаалан атахтаппыта. Онтон атын дьэ билигин кыһыл көмүс мэтээлиһин киирсэ сылдьар буолуо этэ Давыд Колесов. 105 метрэ баар. Манна дьэ этэҥҥэ эргийэн 200 метрэ диэки барыахха наада. 200 метрэҕэ чугаһаата. Дьэрэ Давыд диэн хаһытыллар Чурапчы улууһун олохтоохторо. Дьэрэ 200 метрэ холкутук кэллэ. 200 бэһиҥҥэ барар Давыд. Дьэрэ Давыд Колесовка 205 метрэ баар. 307 метрэҕэ диэри кыра хаалла. Дьэр 300 метрэ диэки эрэллээхтик чугаһаата. Олох кутук 300 метрэ чугаһаата. Колесов Дьэрэ 300 метрэ олох быһытар. Кэллэ диэххэ сөп. Манна дьэ эргийэн баран өссө 7 метрэни бардаҕына Айсен Ботуев көрдөрүүтүн куоһарыаҕа. Дьэрэ Давыд 305 диэки барда. 305 метрэ диэки барда Давыд Колесов. Оп, олох абытай көрдөрүү. Бииртэн биир уол дьэ киирэн ситэн иһэллэр бастыҥ көрдөрүүнү. 305-ҥэ чугаһаата Давыд Колесов. Олох абытай сөҕүмэр көрдөрүү. Дьэрэ 305 метрэ бар. Манна дьэ Давыд эргийэн баран 400 метр. Онно дьэ Давыд Колесов 305 метрини эрэллээхтик да аҕалла онно дьэ өссө даҕаны саха дэгит көрүҥнэригэр инники күөҥҥэ сылдьарын биһиэхэ дакаастыыр олох сөҕүмэр көрдөрүү. Бэҕэһээ дьэ бэрэмэдэйдээххэ атахтаппатах уоллар Давыд инники күөҥҥэ сылдьыахтаах этэ онно дьэ көрөн кэбиһи. Өссө да барыан сөп. Тоҕус көрүҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн Давыд Колесовка махтаныахха уонна эҕэрдэлиэххэ 305 метрэ. Дэр Алексей Епимэп бэрэбинэтин эрэллээхтик көтөҕөн дэ эмиэ аргы уйаҕай хааман бара турда. Дэ Алексей Давыд көрдөрүүтүгэр аны 305 метрэҕэ үлэлиэхтээх. 5 метрэҕэ эрэллээхтик кэллэ. Быйыл да рейтингынан Дыгын оонньууларыгар бэрт кыранан путевканы ылбатаҕа диэххэ сөп. Дьэрэ 100 метрэ баар. Алексей Епимов манна дьаргы яҕа эргийэн салгыы 105 диэки 105 метрэ диэки барар. Дьэрэ Алексей 105-ҥэ тиийэн эргийэр. 200 диэки барар Алексей Епимов дьэрэ доҕор. Олох абытай киһи. 200 метрэҕэ чугаһыыр. 200 метрэ баар Алексей Епимов. Дьэрэ бэрэбинэбит кэннин диэки тардаары гыннаны манна. Дьэрэ 300 метрэ кэллибит. Дьэрэ доҕор. Аны 305-ҥэ Давыд Колесов көрдөрүүтүгэр үлэлиир. Владимир Федоровы ситтэ, Айсен Батуевы ситтэ. Аны 305-ҥэ Давыд Колесов ытар. Онно үлэлиир Алексей Ефимов. Алексей Ефимов Бут Ботур. 305 бар. Манна дэргиэн баран дэ. 400 теки барда Алексей Ефимов. Көрөн кэбин, сүүрэ сылдьар. Дьэрре доҕор. 400 метрэ диэки тиийэн эрэбит. Олох обутайки. 400 метрэ бар. Алексей Ефимов. Буут Боотур. Абытай киһи Муома Боотура көрөн кэбиһинде Алексей Ефимовы. 400 метрэ көрдөрүүлээх Алексей Ефимов. Абытай киһи Тоҕус көрүҥэ тэҥҥэ түмүктээбитинэн дэ Өлөксөйгө махтал! Түһүлгэни да күүскэ сэргэхситтэ. Көрөөччүлэр сүүрэн тахсан Өлөксөйү кытта илии тутуһаллар. Өлөксөй Чурапчы сиригэр-уотугар махтанар. Дэр Алексей Ефимов. 400 метрэ. Көрөн кэбиһин дьэ бу. Олох сөҕүмэр көрдөрүү. Дьэрре доҕор, Күндүл Карбакановка өссө ыарахан сыал-сорук турда. 400 метрэ кини иннигэр. Күндүл Карбаканов дьэми аргыый аҕай 5 метрэ диэки бара турда. 500-кэ бар дииллэр көрөөччүлэр. Дьэ эрэ доҕор. Күндүл Карбаканов 500 диэки барыах курдук туу хайдахты. Километр аҥаара диэн абытай көрдөрүү. 100 метрэ холкутук кэллэ Күндүлгэ. Дьэ эрэ доҕор. 100 метрэ баар Күндүл Карбаканов. Билигин манна эргийиэххэ наада 105 баар Күндүлгэ. 200 метрэ диэки айаннатар. 205. Манна дьэргийэн баран 300-кэ тиийдэҕинэ онно Владимир Федоров да баар, Айсен Ботуев да баар. Оксе! Уонна дьэ 205 метрини ааһан баран Бүлүү Боотура Күндүл Карбаканов тоҕус көрүҥү этэҥҥэ түмүктүүр. Уонна дьэ өссө даҕаны дьарыктанан эһиил түһүлгэҕэ уолу көрүөхпүт диэн бигэ эрэллээхпит. Дьэ, уонна бүгүҥҥү тоҕус көрүҥнээх күрэхтэһиибитин түмүктүүр кыттааччы аҕыс көрүҥ кэнниттэн 39 кыайыы очколаах иккис миэстэҕэ кэлэн иһэр Сэмэн Онуфриев. Аан бастакытын бэрэбинэни көтөхтө. Уонна дьэ Сэмэн барытын өйдүүр. 308 метрини бардаҕына Сэмэн бастыыр. Онтон кыраны бардаҕына дьэ хаһыс миэстэ буолара биллибэт. Нера Сэмэн бэһин метрэ диэки аргыый аҕай хааман баран иһэр. Эмиэ дьэ уһун айаҥҥа туруммута көстөр. 100 метрэ диэки аргыый аҕай баран иһэр Сэмэн. Ол эрэн бу төрүттээх Дьокуускай куорат чиэһин көмүскүүр Сэмэн Ануфриев. Барыта 100 метрэ бар. Дерра 105 диэки аргыый аҕай Сэмэн бытаарбакка да түргэтээбэккэ да баран иһэр. Биир тэтими тутан 105 метрэ баар. 200 диэки бара турабыт. 200 метрэҕэ тиийдэ. Билигин манна эргийэн өссө биирдэ баран кэлиэн наада. 205 диэки бара турдубут. 205 диэки Эмиэ тэтимин уларыппакка баран иһэр Сэмэн. 300 метрэ диэки Дера Сэмэн чемпион үрдүк аатын ыларыгар бэһинтэн тахха метрэ хаалла. 300 диэки баран иһэр Сэмэн. 300 метрэҕэ чугаһаата. Манна дьэ барыта Сэмэнтэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Семен Ануфриев! Онно дьэ көрүөххэйин. 270 метр диэки аҕалан бырахта. Дьэрэ Семен Ануфриев олох күүскэ саха дэгит көрүҥнэригэр киирбитин көрдөрдө. Онно дьэ тоҕус көрүҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн Чурапчыгы дьоно-сэргэтэ Сэмэҥҥэ махтаналлар. Сэмэн олох үчүгэй киирсиилэри көрдөрдө. Дьэррэ доҕор. Семен Ануфриев. Дьэрэ онно Артем Оконешников түмүктүүр уолбут бэрэбинэни көтөҕөн эрэр диэххэ сөп. Манна дьэ алларааттан киирэн умсан таһааран ылыахха наада. Ок, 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 дэ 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 дэ, ок хайда. Олох үчүгэйдик көтөҕөн таһааран дьэ. Артем Оконешников 5 метрэ диэки бэт тэтимнээхтик баран иһэр. Дьэрэ Артем Оконешников 100 метрэҕэ кэллэ. Билигин да эргийэн барыаннаҕына 100 метрэ баар. 105 метрэҕэ айанныы турда уонна Орто Халыма Боотура Дьэрэ 105 метрэ баар. Манна дьэ эргийэн баран Артем 200 диэки барыах курдук 200 метрэ баар. Дьэ 205 метрэ баар. 300 кэнэ 300 айанныыр дьэ. 300 метрэ баар. Артем Оконешников. Дьэрэ доҕор, көрөн кэбин. 305 диэки өссө сүүрэн барда Артем. Сүүрэн эбит. 305-ҥэ Давыд Колесов көрдөрүүтүгэр үлэлиир. Артем Оконешников. Дьэрэ 305 бар. Манна эргийиэххэ оксе. 305 метр. метрэ көрдөрүүлээх Артем Оконешников көрөн кэбин. Абытай көрдөрүүнү көрдөрдө. Артем Оконешников орто халыма. Быйылгы саха дэгит көрүн 70 килэлээх үөһэ уолаттарга боруонса мэтээлин хаһаайына. Онно де тоҕус томторго кэлэн сүрэхтэннэ. Артем Оконешников. Уол да уол, көрөн кэбиһин. Здорово курдук тохсус көрүҥмүт. Бэрэбинэ көтөҕүүтэ бүттэ. 305 метрени баран боруонса медаль ылла Артем Оконешников. Орто халыма 305 метрени баран иккис миэстэҕэ таҕыста Давыд Колесов. Мэҥэ Хаҥалас уонна 400 метрэ көрдөрүүлээх Алексей Епимов кыһыл көмүс медаль ылла. Дьэ билигин онно тоҕус көрүҥ түмүгүнэн ким хаһыс буолбутун наҕараадалааһыны көрүөхпүт. Салгыы көрөн иһин сурутааччыларбытыгар махтал. Онно түгэни туһанан өссө биирдэ бу биэрии таҥыллан, уһуллан тахсарыгар күүс-көмө буолбут дьоннорбутугар махтаныахпын баҕарабын. Ол курдук Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатыгар уонна Дьокуускай куоракка баар Idol Gym фитнес залга чуолаан Григорий Мошкиҥҥа өйөбүлгүт иһин улахан махтал. Сана киирэр мин ирэхи төбөбөр сороҕор сөптөх сана ардыгар бассырыта ол да боллар билигин олохпун олоробун уонна бэйэбэр этэбин бу тэтимнээх тылларбын Дьулус Дьулус кый ханнык да түгэннэргэ Дьулус Дулус кый күстээх санааҕын булан Дьулус Дулус кый тапталда солтатыгыр Дьулус Дулус кый бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин Мин иннибэр өссө да Сүстүгэннэр көрсөллөр Сырдыгы кытта хара Мин иннибэр тураллар Хараҥаттан сырдыгы Араарарга үөрэнэбин Ол үөрэнэр туһуттан Бу тылларбын хатылыыбын Дьулус, дулус, көй Ханнык да түгэннэргэ Дьулус, дулус, көй Күстээх санааҕын булан Дьулус, дулус, көй Тапталда солта түгөр Дьулус, дулус, көй Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, э, э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, э, э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Товарыстар, тоҕус көрүҥ абытайдаах киирсии кэнниттэн икки очконан Дьулус Ноговицынтан сабырайтаран иккис бочуоттаах миэстэҕэ таҕыста. Уус Алдантан төрүттээх Дьокуускай куорат чэйин көмүскүүр Сэмэн Ануфриев. Чэ, Сэмэн, ото оннук пока арыйда уоскуйа иликкин булла дии. Оннотон бэйэн санааларгын хайдах күрэхтэстин, оннотон бу тайын бир улахан кыайыы улла. Яха бу саха дэгит көрүҥнэригэр бастакы улахан кыайыын хайдах кэллэй? Тобу тоҕус онторго уже бу Василий Леоновка күһүн сүүрүүгэ станыга дьартына киирэрбэр тоҕус онторго бэлэмнэмин диэн кэлбитим киирбитим дьартына Ой, били дыгын отборун ааһар ыарахан диэн. Тону арый яһаным кыра, яһамын таһараатаабыппыт, отбордорго барытыгар сүдү киһи сатаатыбыт, опытырдыбыт. Онто бу тоҕус томторго хас икки ый курдук да үчүгэйдик бэлэмнэнним. Арый яһаммын таһаара сатаан эмиэ эрэй бөҕөнү көрдүм эрээри таххыбата. Тонна бу маай хагалыҥта атахпын өлөрөөспүтүм. Энзотерапия повздошных мышц диэнтэ. Ону кайбын отто хатаан ыстаммаккабын сүүрбэккэбин сылдьыбытым. Ону хаҥас тахпыттан уҥабар көһөрөн бараммын отто ыстанан көрдүм даҕаны оттон хин хата попытка биэрдим де олох бүтэһик буолбакка хин онус буоллум. Тобу бээһэ бэрэмэдэйдаахха оттон ынырыктык бэлэмнэммитим. Үс 3-4 күн баран дьарыктанаммын анаан-минээн бэлэмнэммитим бэрэмэдэйгэ Дьулустаан Колочев рекордун хитаарыбын 16 хеттон түөт этэ да киниэнэ ону хитаарыбын ону кыайан баран тутуммар түөтүн алта эмиэ бу сезоҥҥа холобура личкам буолла халаҥаары дьарыктанан баран мас тардыһыыбар оттон уолаттар күүстээхтэрэ биллэр да оттон арый ыйааһыннара баһарда дуу мин холобура или силовойбун арый тыппатахпар инньэ көһүннэ дуо да билбэтим туох буолбут буолла онтон сүүрүүбүттэн соһуйдум мин холобура инньэ дьулус ситэн ааспытын кэннэ оо Бүлтээсэпкэ яаны эмиэ иһиттэрдим дии иккис буолбуппун истэн соһуйбутум үчүгэй баҕайы күүрдүм хата холобура ити барытын обезболивающий через оннуттан бу бүгүн холобура ыстанан бараммын ханаам түһэ хаалбыт олох. Онтон Василий Леонов кэлэн үчүгэй баадык хайаата ийэбин кытта ийэм манна кэлэн эмиэ күүс-көмө буолла дии балейдаата. Ону өһөс торбоско соһуйдум. Иккис буолан хааллым диэн ыйааһыным кыра буолмун уолаттартан. Оҕоһун биир киилэлээх диэн ол 5-6 киилэ Дьулустан кыра буолуон. Олор айыллаантан уонтан таха киилэ оннуттан. Уолаттары соһуймун соһуйдум бэйэм. Оннуттан ох сааҕа те биир куобаҕым ээ куһум чуть тахвакка хаалаалла ыстаныыга те шөбады ойомам кэннинэн тайанан кээстим. Тэн кыра нюанстар бааллар. Тону бэйэм үөрдүм иккис буолбуттан. Бу дьулустун оттон бэһэҥиттэн быһаманнык бастыы иккис местини быдьаһарыттыбыт наар. Тоҕо иһин бу ох ох быһара диэн буолбута барытын. Торовна бу ох кэнтэ почти барыта быһаарылынна. Төһө кыах баарына ити бара хатаатын бэрибинэнэ. Холобура илиим арыйта хайдах эрэ чэй арый сыыһаан кээстим дуо та опыт быһаарда холобура дьулус үһүс кыттааһына диэтилэр дьэ тэтэмэ оруола оонньоото баһылаах ыарахан тоҕус көрүҥнэттэн киһи иһин хайыыр эбит дьартанаа иһин кисэн эбит то уолаттар уолаттар да күүстээхтэр холобура бу соперниктарбыт холобура Дыгын чемпион эти Дьулус Ноговицын Дыгын кытта Дыгыҥҥа кытта сылдьар уолаттар эти Владимир Федоров Айхал Бүлтээсэп Дыгын призер Айсен Ботуев Давыд Колесов, Алексей Ефимов, Ньургун Лавров. Аха, ну, ыйааһыннар оттон почти бары үрдүктэр буолуо ити ахсым диэн уол 79 аҕыс кило онон уойап диимэ да. Ол кайта мин буолуо ити хари легковес. Тоол да буоллар туох туох кыах баарынан туох ханаан быһылаҥаары дьарыктаммыппыттан бэйэбин көрдөрдүм. Үөрдүм ону кайбыттан онно. Оннотон ити туох диэххэй өссө алгыы ханнык күрэхтэһиилэр эйигин күүтэллэрий онтон билигин ыйытар эмиэ да оруну уһуҕа ол гынан оттон һин биир эйигин эһиил үс хатыҥҥа былаанныыр буолуохтааххын онон ото бастакы бу сылга эйигин кэтэһэр күрэх бастакы сүүмэрдиир күрэх арааһа ити ноябрьга буолар күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэрин буолуо дуу онон маска Бу саха дэгит көрүҥнэринэн дьарыктана сылдьаҥҥын олох мөлтөөбөтөххүн көрдөрдүн уонна мас тардыһыынан эмиэ эһиил республика чемпионатыгар дуу улахан күрэхтэһиилэргэ ыйын көрөбүт да. О, мас тардыһыыга бу диэн этэр кыаҕым суох. Ол эрэн бу олоҥхо ыһыаҕар ыһыах манна холобура бу ыһыахтаабатым. Улуус ыһыахтара билин барыта хүббэ хүбэ биир чыла буолла. Куорат ыһыаҕар Александр Пшенниковка табаарыспар секунданыахтаахпын. Онтон олоҥхо ыһыаҕар ыһыахтыы таарыйабын оттон эр бэрдигэр холонон көрүөхпүн баҕарабын. Уже маннык от души диэбит курдук. Оннук баран киирсэн көрөм. Онно уже ыһыах июль бүтүүтэ ортото уже дьарыкпын хаалыырым буолуо. Ойтон ноябрьга отборочнай буолар. Эбиллии барбыта көһүннэ дьэ бу. Оннуттан дыгын отборун оттон аһых баарым бэйэм үс хатыны киирэн чувствуйдуохпун баарым холобура ким эрэ бастыыр, ким эрэ иккис, үһүс буолар. Үс иһэ киирэ туһугар хайыллар. Дьоннор били сыалланан дьарыктаналлар. Ну, холобура бу олохпор спордунан дьарыктанар кэммэр биирдэ үс хатын аренатын киирэн чувствуйдаан көрүөхпүн баарым. Дьонтон көстөн иһиэ оттон ол сыал туруорааһыннара дальше мин бэйэм биир баҕа санаам Дыгын аренатын чувствуйдуохпун баарым. Бу холобура тоҕус томтор киэнэ кэлэн чувствуйдаатым. Үрдээх үчүгэй. Пока сыал инник. Мас тардыһыыга так бу диэн этэр кыах хата быһаарбакка дьон пока. Хорошо. Онно түгэни туһанан биһи Семылын үлэлэспиппит икки аҥаар ый буолла. Онно тэҥҥэ үлэлиибит, салгыы баран иһэбит. Онно баҕа санаан туоларыгар күүскэ үлэлээн ис аҕарда Ахта. Ча. Дьэрэ, тоҕус көрүҥнээх абытай күрэхтэһиилэр кэнниттэн онто муҥутуур кыайыылаах аар-сарга аатырбыт саха дэгит көрүҥүн тыыннаах легендата Дьулус Ноговицын өрөгөйдөөтө. Онон Дьулус бу күрэхтэһиэн копилкаҕар суох этэ, хайдах хата сибиирдэ бэлэмнэммитин туһунан уонна кыайыы хайдах кэллэй? Ити Хэмэн Онуфриевы кытта бэҕэһээҥҥиттэн быһа бастыы иккис миэстэни наар үллэстэ сырыттыгыт. Онон тиһэҕэр дылы биллибэккэ турда бэйэн санааларын. Онтон эҕэрдэ эҕэрдэн иһин махтал. Ата күрэхтэһии олох. туох ыараханнык ааста. Олох бүтэһигэр да олох киирсэн Сёма, это Сёма работах, ким эмиэ баарда. Эссен Батуев, онна ким Бүлтээсэ бары чугастар. Онон илэри кытта киирсэн, та илэр работах барба дигинен киирсэ Иккис күн ары ыарахан буолла. Онон хата түһүлгэ биэрэн та тахан кэллим. Туна салгыы туох былааннааххыны эйигин эһиил буолар дыгын сүүмэрдии күрэхтэригэр көрөбүт дуу эбэтэр мас тардыһыытыгар киирсэр былааннааххын дуу ини туох диэн аналаах тураҕыный бу бүгүҥҥү это кыайыын хотун кэнниттэн. Эһиилги былаан пока билбэппин ээ. Туох хайдаҕын. Баҕар пока многоборьелыыр олох улахан санаам суох курдук. Онтон дыгыны көрөммөн баар хайы. Көстүө баар эмиэ мотивацияланан туруом, дьарыктаныам. Эһиилгинэ эһиил көрөрүн. Ата бу үс хатыҥҥа кэлэн нэдиэлэ дыгын буолаары турар. Онно быйыл көрөөччү быһыытынан киирэҕин дуу эбэтэр табаарыстаргар, уолаттаргар кимиэхэ эмит секунданынан, ыалдьааччынан үлэлии-хамныы киирэҕин дуу? Атын баҕар секунданныы киириэм. Айсен Семеновка, Павел Друзьяновка это табаарыстарбар баҕар көмөлөһө киириэм. Та точно билбэппин өссө. Табылына киириэм. Оннуттан от ыйын 4-5 күнүгэр Кэбээйи Кэбээйитигэр күүстээхтэр күрэхтэһиилэрэ эрбэр да буолар онно кыттыыны ыларын дуу, оҕун дуу? Билбэтим ээ. А так интэриэһинэй баа. Мээлин баран боруобаланан көрүөххэ, тугу да гынарым суохпа. Баар барыах диэн. Чэ, дьылса сүүрдэҕэрдэ. Онно иһитии быта эр диэрэни көрөрбүт буолуо дьулуһу. Дьэрэ табаарыстар тоҕус көрүҥнээх абытай киирсиигэнниттэн өссө даҕаны түһүлгэҕэ баарын биллэрдэ диэххэ. Дыгын анньыыларын икки төгүллээх боруонсата, Манчаары анньыыларын боруонсата Асен Ботуев. Хайа Асен, тоҕус томторго тахайдах кииристин, онно хаһыс сырыым буоллай, тобумия кыайыы буолла диэххэ эйиэхэ оннотон бронзовый Айсен да диэххэ сөп буолла барыта бронза оннотон ис сүрэхпиттэн кыһыл көмүс ылыаххын эмиэ баҕарабын оннотон салгыы кииссэҕин дуу туох былааннар баалларый диэн ыйытабын отто Махтал. Оттон туох диэххэ Тоһорох оттон ыараханнык кэллэ үһүс миэстэ. Наар ыараханнык кэлэр. Төбүөрөбүн. Маннык ыараханнык кэллэ кэллэр ээ кэлэриттэн туох диэхпиний Оттон бу тэрээһин иһин үчүгэй аайы чурапчыларга тыныам этэ. Уонна оттон көрүҥнэринэн хайыылта. Көрүҥнэринэн хайаатахха оттон маска тэбиллээх бастакы күҥҥэ сразу фавориттарга түбэспитим Дьулуска уонна Моисейга. Оттон бастакы күн этэҥҥэ ааспыта. Оттон наһаа долгуйбат этим. Бэһис систиэмнэ шанс баар буолан биир бастыырга эрэллээтим. Онтон иккис күҥҥэ та хапсаҕайым бүттэн үөрдүм. Кураж хабаастым түһүлгэм да бэристэ. Оттон уонна өһөс торбостон хомойдум. Онно ыстаныыбыттан. Ыстаныы үчүгэй да дьарыкка. Итиккэни түһүөм диэн этим аны дорожка буол. Ону учуоттаабатахпын, эрдэ таххан хонууга дьарыктаабатахпын эбиэн ити биллэрдээги манна кэлэн. Өһөс торбоспун эмиэ дьарыктаабатаҕым. Оттон эмиэ биллэрдээги онно. Это туохха бэрэбинэйдээх үөрүүгэ уонна туохха уже дара чувствуйдуур этим. Там барыам диэн. Там взрывной көрүҥнэр буоларда. Тугу хайаабыккыный? Оннотон аҕай хыллаҕыта 18 саастаах Айсен Ботуев этин. Билигин номнуо атырдьах ыйыгар 28 сааскын туолуоҕун Оттон өссө даҕаны сүүрбэ сэттэ, то есть бырастыгынан. Өссө даҕаны эдэргин саха киһитэ хойут хайдар дииллэр. Эһиил Дыгын оонньууларын сүүмэрдиир күрэхтэһиилэригэр көрөбүт то бу кыайыыгынан оттон иһин биир кыайыы буола булаайа төһө кынаттанын оннотон эбии өссө күрэхтэһии ханаалар киирдилэр да. Наһаа наһаа уота хатта Там билигин дара ыарыыра буолуо инньэһинин то көстөн иһиэ барыта туох да диэн бэттэн эппэппин киссэбин диэн киссэр буоллахпа дэттэн алыныаҕым на бэлэмнэнэм ба то ол уже. Үлэбиттэн ин тутулуктаах бу. Ыталлара Дыгын диэн дыгын уже серьезно ылыныахха наада бэлэмнэнэр буоллаххына. Оттон үөрдүм. Маннык үчүгэй составка үһүс буолбуппуттан состав оттон үчүгэй бутта. Олох үчүгэй. Хаһан да маннык күстээх астаах мустубатаҕа ол. Эрдэ күстээх уолаттар мустааччылар, ол гынан баран алта сэттэ инэрэ булааччылар. Быйыл 15 уонна олох абытай күстээх астаапка эмиэ боруонса оттон. Кырдьык күлэн да эттэххэ бронзовый Айсен буолаарынным буолаа. Иннеттэн хайдах гынан бронза мэтээлбитин кыһыл көмүскэ уларытабыт Бэйэн не туох тиһэниҥин? Оттон уларыйыаҕа. Биир хаан эмит чугаһаата буолуо бэйэтэ даҕаны. Тэринэ дьарыктанабын күүскэ. Онтон элбэххэ үлэлиэххэ наада буо. Дьарык эрэ буотах буо. Психология теория. Чэ оннуттан биһи тобу спорт тула сылдьааччылар олох киирсэн бүтүмэ ийэм баҕа санаалаахпыт алгыы даҕаны дьарыктанан ис киирсэн ис оннуттан иһил үс хатыҥҥа эйиҥ кэтэһэбит. Чэ, кыта. Тара табаарыстар, тоҕус көрүҥнээх абытай көрөхтиибит. Степан Степанович Алексеев сырдык кэриһигэр ыытыллар тоҕус томтор оонньуулара түмүктэннилэр. Кыайыылаахтары биллибит. Ол курдук үһүс миэстэҕэ таҕыста. Дыгын оонньууларын икки төгүллээх боруонсата, Манчаары оонньууларын боруонсата баай опыттаах Айсен Ботуев иккис миэстэҕэ таҕыста мас тардыһыытыгар аан дойду чемпионэ, аан дойду кылаастаах спорт маастара, саха дэгит көрүҥнэригэр саҥа кимэн киирэн эрэр Сэмэн Ануприев Дьокуускай куораттан уонна чемпион үрдүк аатын ылла. Саха дэгит көрүҥнэрин тыыннаах легендата диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Дыгын оонньууларын 2024 тыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Дьулустаан Ноговицын Горнай. Ити курдук уонна түгэни туһанаммыт өссө биирдэ спонсордарбытыгар махтаныахпын баҕарабын Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатыгар уонна Дьокуускай куораттааҕы Idol Gym фитнес-залга Григорий Мошкиҥҥа. Видеоны көрбүккүт иһин барҕа махтал, комментарийда хоруйун, лайкта баттаан. Бииргэ буолуохха.